Progress 嘅業務咧主要分3種嘅，第一種咧就係 AI 同埋 database 啦，第二就係 digital transformation、secure file transfer， 咁最後咧就係我哋嘅 infrastructures， 例如有 network monitoring 啦、load balancing 等等嘅呢啲唔同嘅產品。Progress 同 Fujitsu BI 咧，其實我覺得可以咁去配合嘅，因為喺 Progress 嘅層面咧，我哋有 AI 嘅 solutions 啦，都有 secure file transfer 嘅 solutions。咁再加上 Fujitsu BI 咧，你哋都會有 document 啊、knowledge management 嘅 solutions， 同埋你哋好熟悉客戶嘅業務啦，對佢哋嘅了解性啦，有雙方嘅配合咧，我相信係可以俾客戶更加全面嘅方案。咁喺2026年咧 ，Progress 有啲咩方向咧？呢個都係市場上主導啦。第一，客戶成日會問我哋 AI 有啲咩新嘅 function 啊？第二，當我揾到呢啲咁嘅 searching 之後，我嘅 data 點樣去做 protections 咧？點樣 make sure 唔會泄露咗出去？所有嘢 send 出嚟嘅時候，我都可以 make sure 係 protect 嘅咧。咁喺呢一方面咧 ，Progress 會有2大方向。第一就係我哋嘅 AI 嘅 genetic search 啦，我哋嘅產品就係 Agentic RAG。咁第二個咧就係 secure file transfer 上邊咧，我哋嘅 share file 咧都會係配合翻喺呢個 secure 嘅 file transfer 上面嘅一個配合。咁呢2個重點咧都會係我哋明年嘅一個方向。